Chol Aniasson son o Cormac, Luke agus Christian. Tá clú agus cáil ar Tom McElvogue ní oin mar chioltar ag freisin mar chomador agus tá galeor PC Braha aon leis. Da bhanna Newcastle hasanna a dúspáir é, ag nís tá Connie ar inéiring le fada. Tá sé fáil tiúnacan an sa ar a Bouzouki o Paddy Kerr agus tá sé os gan gá fyrt a casa doing an chéad cán ná an Sporting Pitchfork agus ní eisin pert Connie O'Connell. Aniasson son o Tom agus Paddy. Gar den oitio imnaclia ta ardskola chioel.